নমস্কার, আমি শাস্ত্রীয় কণ্ঠসঙ্গীত শিল্পী সন্দীপন সমাজপতি। আগামী 12 20 নভেম্বর থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal horo East Agartala thana police ni chaitokmung bai khoroknwi sikokno romkha police. Borni mung Opritom Roy, umor 27, kami Komolpur, tei khoroksani mung Lemphu Debbarma, umor 24, kami Mandai Gurumoni Stadium amchaio. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Tripura Board of Secondary Education office tang nogo kuthum laikha haste TSF ni adongrok. Manjakha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Srangsalo o hayungno yakarwi thangkha Rajakhor Aulini Madhuban Rani Khamar Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashram ni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda. Thwimani jorao bini umor wngkha 90. Phainai 26 January Republic Day salno kitingwi srangsalo Rajakhor Aulini Assam Rifle thwng noklao khwlaijakha parade. Manjakha haste police bahini tei TSR bahini ni ojamarok. Rajakhor Aulini Arundhati Nagar Higher Secondary rwngnokni saktharmung bai songchajakha salsini romwi blood donation camp panda. Srangsalo pandao manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksal horo East Agartala thana police ni chaitokmung bai khoroknwi sikokno romkha police. Borni mung Opritom Roy, umor 27, kami Komolpur, tei khoroksani mung Lemphu Debbarma, umor 24, kami Mandai Gurumoni Stadium amchaio. Rajakhor aulini dal bidal amchaio salbrumno nok nogo sikok hapjakmanino karwibo kwmao lamao berawi tonjakmani kwbangma bike malkhungrok. Abo bai belaino jwngjalo kwlaijak tabuk tong kosong lukurok. Aboni bagwi a sikokrokno naitukna bagwi bwskango ritiku khawi ongkhormani police ni ojomarok. Kwrak sal holo East Agartala thana police ni chaitokmung bai khoroknwi sikokno romkha police. Bokni mung Opritom Roy, umor bisi 27, kami Komolpur, tei khoroksani mung Lemphu Debbarma, umor bisi 24, kami Mandai Gurumoni Stadium amchaio. Borokni aro naitugwi manjakha khokjakmani khungsa bike malkhung tei khungsa scooty malkhung. Manjaknai a khoroknwi sikokrokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong. Borokno dakti daktino naitugwi tikhlainai police hwnwi sawi khwnarwkha East Agartala thanani OC Rana Chatterjee. দুইটা বাইক সহ আমরা তারারে আদালতে প্রডিউস করতেছি, হ্যাঁ, এবং আরো কিছু চোর আছে যারা, তারা নাম টাম বাই করা হয়েছে। তো কবে দুইটা বাইক চুর ধরা হয়েছিল। এই তো গত সপ্তাহে হারানো গেছিল, আরো কিছু আছে যেগুলি আমরা তাদেরকে ইন্টারোগেশনের মাধ্যমে বের করবো। কবে নাগাদ ধরছেন? কালকে রাত্রে ধরা হয়েছে। কোন জায়গা থেকে রিকভারি হয়েছে? লেক চৌমুহনী আর মডার্ন তারপরে। Khoroknwi a sikokrokno tabuk police remand o tonwi bokni logio sabo sabo kwrwngjak tong swngphnigwi tongo police. Rajakhor aulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai siniya nukya khungsa Maruti van malkhung bai thutai kwlangjagwi thwimrajak khoroksa Tiprasa, mung Sojol Debbarma, umor bisi 34, patimung Bisramganj amchaio. Haino hai siniya nukya khungsa Maruti van malkhung bai thutai kwlangjagwi thwimrajak khoroksa Tiprasa, mung Sojol Debbarma, umor bisi 34, patimung Bisramganj amchaio. Koktwmao sawi mankha, Sojol Debbarma Bisramganj amchaini petrol pump bwskango bini bike berawi amchaini khoroksa borok bai kok salai tongmani. Abo hai jorano bono siniya nukya khungsa Maruti van malkhung phaiwi thutai rwphaimani bai belaino sago dukhu mankha Sojol Debbarma. Aboni yagulo Sojol Debbarmani nukhungni borokrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. আমি শুনছি যে তিনি যখন এই সাইকেলটা স্ট্যান্ড করেছে, কথা কইতেছিল। সাইকেল স্ট্যান্ড করেছে, কথা কইতেছিল, তখন তাই এসে দ্রুত গতিতে একটা মারুতি গাড়ি না কি জানি ধাক্কা দিয়ে, এরপরে, হ্যাঁ, তো সেন্সলেস হইয়া পাইতেছে না। আর এখন তো তাহলে একটা পাও তো মোটামুটি একটু চারটা জায়গাতে ভাঙি গেছে। আর শোল্ডারটাও দেখেছি এটা ইয়ে। ওনার সঙ্গে কি কেউ আসলো? ওনার সঙ্গে কেউ আসলো না। উনি একাই আসলো? একাই আসলো? উনি একা আসলো। কি নাম ওনার? সজল জামা। বয়স সজল কত? দেববর্মা। বয়স কত? 32। 32। কোনখানে বাড়ি? সে মোহনভোগ। ঘটনাটা কোনখানে হয়েছে? ঘটনাটা হয়েছে বিশ্রামগঞ্জে পেট্রোল পাম্পের সামনে। গাড়িটা আটক করা হয়েছে নি? গাড়িটা শুনছি আটক করা হয়েছে, থানাতে বলে আছে। আমি তো বেশি কিছু জানি না, আমি এখন আইছি। আপনার কি হয়? আমার শালা। Paithago Sojol Debbarmano tubujakha Agartala GB sakhamnogo. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Tripura Board of Secondary Education Office tangnogo kuthum laikha haste TSF ni adongrok. Manjakha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Tripura Board of Secondary Education Office tangnogo kuthum laikha haste TSF ni adongrok. Manjakha TSF ni kwcham GS John Debbarma no khobwi kubun ojomarok. Aboni yagulo Tripura Board of Secondary Education ni Board Secretary bai kok salaikha TSF ni adongrok. Phiyaba borokni sanmungno haste haphang supungnani gosiya hwnwi srai srai sawi khwna rwkha Tripura Board of Secondary Education Office tangnokni Board Secretary Doctor Dulal Dey hwnwi sawi khwna rwkha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Tamoni bagwi gosimung riya wngnai haste haphang, swngmung tisakha TSF ni adongrok. Rwngswrwngnairok je script bai swinani sano, borokno abono ma rwthai hwnwi sawi khwna rwkha TSF ni adongrok. Paithago Chini Khorangni koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi haste haphangni ojomarokno sejamani kok sakha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Chwng saimano, jotono Tripura board ni exam phai tongo, board examination. Chwng oro TSF ni wngwi tini haino hai taisa secretary malna phaio. Tamo bagwi hinkhe chwng saimano Tripura board examination choli nai tongo. Chwng already memorandum rwjak Tripura board o je question paper no Roman script bai set up khlai di hinwi, print khlai di hinwi. Tini chwng secretary malna phaimani secretary bo chwng bai aswk kok sanai, tamo hinkhe chwng bini thani jobab kwrwi. Ani thani answer kwrwi, bo niji clearly saka. Ang nono kuno saimaya. President o president maldi hinwi sao. Chwng president malna phaimani actually. Khwna chwng president malinai 11ta somoyo, time already nalaijak. 11ta somoyo chwng khwna phainai, president malinai. Tamo bai khe chwng saimano je Kokborok subject o phwrwngjak tongmani. Oro omo student ni will si. Chwng omono sanaio, students rokni muchungtwi student rokno swi rwdi. Kebo tabuk se jora se nukmani khe Tripura board o tamo? Tripura board forcefully impose khlainai question paper no Bangla bai print khlainai, forcefully student rok muchungya twtwi swima tongo. Tar mane bongni will je Tiprasa rokni ba student rokni je muchungmani a jinis no borok thepai se maya. Forcefully oroni hoite direct thangwi nai, direction rwi nai borok swima tongo. Amo belai chaya. Hani bai se abono sai tongo bongno, norokni thani kunu odhikar kwrwi, Tripura board ni bo odhikar kwrwi. Je norok Bengali script bai no swi rinani hinwi norokni thani odhikar kwrwi, bong thani kunu jobab kwrwi. Haini bagwi borok tini secretary sabo no president malai di, president tam samo bo se saimanai hinwi nai. Chwng sanai obono tabuk student rokno nai tongnai rokno, pori tongnai rokno. Board examination no amo wngna nango je Tiprasa rok ba Kokborok subject nanai rok. Norokni muchungmani tamba, je muchung amani sini chwng saimaya. Jani muchungmani. Oro Tripura board bo force khaimaya, government bo force khaimaya. Nwng bo script bai sinai siya. Chwng thanini chief minister ni reply nukha Salman Mansi thani o. Thani kok banglai phuru. Chief minister clearly sajak. Tripura board ni hoite kun direction rwjakya je Bangla bai no swinani hinwi borok forceful khlai yani tongle chief minister rwmani chithi. Hingke tabuk chwng obo naio je Tripura board o question paper Roman script bai set up khlaijak nangthung. Ang bai chwng follow up khlai tongo. Khwna chwng president malainai. Khwna chwng bo tamo sa nasing tongnai. Hingke chwng compel wngnai je next strike dabunani Tripura o. Tamo hingke o Tripura board examination no amtwi hai gunugul khlai tongmani. Oboni main culprit sabo chwng saimano. Tripura board question paper borok Roman script bai set up khlai nangnai. Haini bai chwng tini oro tini follow up khlaimani. Hapangni MLA rok no Roman script no chajak ya wngwi Devanagari no chajak, Devanagari ba Bangla bai khaidi hwnwi thangnai 19 tarik Kokborok salno bo samani tongo. Tamo twi khe nwng tamo reaction tong ba nini? Hapangni MLA sabo? Rampodo, borom gwnang Rampodo song sai tongo. Amo buini BDS ni script am bai khlai glak, khlaina nang glak, am bai am rokni samani. BDS script ni bono sab saka. BDS script amo thik Roman script joto jano use khlai tongo. Lusai subject arbo Roman script bai chalokjak tongo. Tripura board ni, Tripura board no Pali language obo Roman script tongo. Roman script bai set up khai tongo borok. Hingke Kokborok ni amoro wngkha borok haino peng peng wi tongo. Tam bagwi borok khe biyang bidesi hinwi saka, Bangla khe sini bai bidesi ya doba. Bengali script sini bai bidesi, Tiprasa rokni bagwi. Devanagari bo bidesi sini bagwi. Bagwi nwng Roman script, Tiprasa nwng bo bai challenge rwna bo Rampodo bai. Nwng tikhlai di, chwng copy phunuk di je Roman script no swinai rok bwswk percentage song. 99% je Tiprasa Roman script bai swi tongo hwnkhe, pori tongo hwnkhe khe. Tiprasa rok adopt se khaina haka already bono Roman script no sini script hisabwi. Rampodo ni kok saka wng glak. Bini amo self interest, sai saichung bo wngwi tongmani bagwi si. Borok bwswk ba. Bo saichung se bwle, khoroknwi khoroktham. Kintu joto Tiprasa pornai rok to Roman script ni favor o. Hingke nwng bai khe against thangma Rampodo bo thangman ba. Bini bo wahaini kok sai tongo. Tamo hingke chwng nugo joto school o bo tabuk English medium wng thung, school rogo, CBSE school o bo. Tamo Roman script bai porijak tong, swi tongo subject rok. Hai ba? Hingke lusai subject bo Roman script bai swi tongo. Kokborok tai maya wngnai ba mano. Omo khe fully discrimination khlai tongmani. Chini borokni bisingo khoroksa khoroknwi Rampodo song hai. Amoro chwng sinina nango. Borok ni sak sak, borok khe sak sakno culture no assimilate khainai tongo oroni India ni main culture bai. Chwng Tiprasa, chwng tam nai, abo chini itsa se. Student se nainai. Student rok se Roman script bai sai tongo hwnkhe nwng force khlai maya Rampodo bo. Amo Rampodo bo bini uansukmung pura soi soi bo lama himna nangnai. Tai 10 bosor tongkhe Roman script sanai rok tei Roman script komorwi thangnai kok kaisa salo hwnkhe tamo uansuk. Bongni uansukmung tamo saima Rampodo songni. Obono sijak tongkha, forcefully chwng Bangla bai swi rwnai hinwi borok chaitogwi tongo. Chaitogwi no tam khaidi nai borok omo boni uansukmung tamo forcefully swi rwkha khe aste aste borok Bangla no, Bangla porima thamani Bangla bai no, Bangla script bai no. Hinkhe aste aste borok komi thanai ni uansugo borok. Kenu tabuk tebsa songkha bango. Nwng jesphano uansukdi je Bangla bai porimang porimang chwng songkha komi rwnai uansukdi, tebsa bango borok rok. Abo maya. Bo haino kok sai tongo. Tamo hinkhe bongni chaitomung abono borok maya khe maya, borok nungkui maya, percentage nukya phano tam khai abo forcefully impose khlainai, nwng joborjosti khainai, mas mas swinai, ma Roman Bangla bai ma pornai hinwi sainai, borok tam khlai abono borokno amtwi khe komi rwna naio songkha, kintu komi ri maya. Norok bo nukha na latest RTI, tabukni latest nukma jaga tam wngkha, Kokborok subject Roman script swinai bwswk 100% tabuk data phunugwi mano, tebse bangrwk bangrwk manglak. Borok haino nang jesphano sai tongthung. Kintu school o khe borok tam khai tong, tabuk school level o hwnkha khe Bangla bai jobordosti pori rwnani bagwi chaitok tongo. Jobor chaitok ya, chaitogwi khlai tongo. Amo totally illegal. Amo belai, amo khe illegal si. Government bo kun policy kwrwi naibo maya borok. Students rok si tamni sinai siya, boni itsa si. Amo students rok decide khlainai borok ya. Paithago borokni sanmungno supungwi rwya hwnkhai bwskangni salo teibo kotor choba ongkhornai hwnwi sawi khna rwkha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Rajakhor Aulni simi salsangni kokthum chini khorang. Srangsalo o hayungno yakarwi thangkha Rajakhor Aulini Madhuban Rani Khamar Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashramni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 87. Srangsalo o hayungno yakarwi thangkha Rajakhor Aulini Madhuban Rani Khamar Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashramni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 87. Koktwmao sawi mankha Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashramni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda kwrak salo achomsa sak hamya wngwi Rajakhor Aulini IGM sakham nogo bono twlangjakmani. Phiyaba srangsalo ICU o sak naijagwi tongmani jorao no o hayungno yakarwi thangkha Rajakhor Aulini Madhuban Rani Khamar Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashramni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda. Aboni yagulo Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda thwimani koktwma khwnakheno bono paithak nairwk lainani bagwi ashram nogo phai sokbaikha amchaini lukurokno khobwi hasteni joto ashramni ojamarok. মহারাজ সম্বন্ধে কি বলবো? মহারাজ, হ্যাঁ, গত হয়েছেন, উনি রামকৃষ্ণ লোকে গেছেন, এটাই বলবো। কতদিন ধরে তিনি এই আশ্রমের সাথে যুক্ত ছিলেন? স্টার্টিং থেকেই। উনি স্টার্টিং থেকেই, মানে, উনি আগে প্রথমে ছিলেন ওই আমতলী যে বিবেকনগর, বর্তমান যে মিশন নিয়েছেন, ওই আশ্রমে ছিলেন। তারপর ওখান থেকে উনি এখানে এসেছেন। কত বছর যাবত আছেন উনি? স্টার্টিং থেকে, আশ্রমের স্টার্টিং। আশ্রমের, এই আশ্রম তো 1989-তে শুরু হয়েছে। আর তখন থেকেই তো উনি ছিলেন এই আশ্রমে। বয়স কত ছিল এখন ওনার? 90 প্লাস। 90 plus, plus. আচ্ছা, আচ্ছা। তো, মানে, ওনার দেহ কি আশ্রমেই সৎকার করা হবে? হ্যাঁ, আশ্রমে সৎকার করা হবে। এই আশ্রমটার নাম কি? শ্রী রামকৃষ্ণ বিবেকানন্দ আশ্রম। কোন জায়গায় এই আশ্রমটা, এটা এলাকা? এটা রানীর খামার। রামকৃষ্ণপুর। রামকৃষ্ণপুর। কি বলবেন আজকের এই দিনে, মানে, কি? কি বলবো, দীর্ঘদিন মহারাজের সঙ্গে ছিলাম, মহারাজের সঙ্গে বিভিন্ন, আমাকে অনেক স্নেহের রূপেই উনি দেখতেন, যে কোনো ব্যাপারে আমাকে উনি ডাকতেন এবং দীর্ঘদিন ওনার সঙ্গে ছিলাম। এবং আজকে সবচেয়ে বিষাদের দিন আমাদের, আজকে মহারাজ আমাদের ছেড়ে চলে গেছেন, এটাই আর কি বলবো। আশ্রমের বিরাট ক্ষতি একটা। আশ্রমের তো বিরাট ক্ষতি। ওনার নামটা কি ছিল? শ্রীমৎ স্বামী মৃত্যুঞ্জয়ানন্দ মহারাজ। Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Phainai 26 January Republic Day salno kitingwi srangsalo Rajakhor Aulini Assam Rifle thwng noklao khwlaijakha parade. Manjakha haste police bahini tei TSR bahinini ojamarok. police platoon. সঙ্গে নিয়ে অত্যন্ত সুসজ্জিতভাবে মাঠ থেকে প্রস্থান করছেন। আমাদের পরবর্তী কার্যক্রম সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। সামনে আজকের প্যারেডে অংশগ্রহণকারী অন্তিম platoon Assam rifles public school platoon, নেতৃত্বে ব্রিগেডিয়ার ডেনিয়েল দেববর্মা। ব্রিগেডিয়ার সীমান্ত ভৌমিকের নেতৃত্বে সালামি মঞ্চের সামনে আনুষ্ঠানিক platoon. Bisi brum brum no 26 January Republic Day salno kitingwi Rajakhor Aulini Assam Rifle thwng nokhlao khlaijago kotorma panda. Pandao bisi brum no tongo dal bidal rwchapmung mwsamung tei parade. Aboni bagwi phainai 26 January Republic Day salno kitingwi swrangsalo Rajakhor Aulini Assam Rifle thwng nokhlao khlaijakha parade. Manjakha haste police bahini tei TSR bahinini ojamarok. Abo simiya Republic Day salno kitingwi naithothok khlai swnamwi tisajakha Assam Rifle thwng nokhla. Senior Division Girls Platoon. Rajakhor Aulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Rajakhor Aulini Arundhati Nagar Higher Secondary Rwngnokni saktharmung bai songchajakha salsini romwi blood donation camp panda. Swrangsalo pandao manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Rajakhor Aulini Arundhati Nagar Higher Secondary Rwngnokni saktharmung bai songchajakha salsini romwi blood donation camp panda. Swrangsalo pandao manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei AMC ni 39 nong ward ni corporator Alok Roy no khobwi kubun ojomarok. A salo pandani puila bwkhakno thwi rwlaikha Arundhati Nagar Higher Secondary Rwngnokni rwngswrwngnairok. Aboni yagulo pandao kok sana thangwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar saka, rwngswrwngmungni logi logi joto rwngswrwngwi tongnairok social responsibility no bo ma yachakthai hwnwi. বিষয় আর বেশি নেই, কারণ মেইন যে কাজটা হচ্ছে রক্তদান শিবির। তারা রক্তদান করবেন। আমি আজকের এই মহোৎসবে তাদেরকে অনেক শুভেচ্ছা জানাই। আমার এটা একটা সামাজিক, পড়াশোনার সঙ্গে সঙ্গে পুঁথিগত বিদ্যা বা অন্য কাজের সঙ্গেও সামাজিক একটি কর্তব্য, সামাজিক দায়িত্ব পালনের জন্য যে কাজটা করা উচিত, এটা এনএসএস এ ভলান্টিয়ার কাজ করেছেন। এনএসএস বলতে আমরা যেটা বুঝি এমনিতেই, যে পরের জন্য নিজেকে তৈরি করা, পরের সেবা করা, নিজেকে আগে, 7 দিনব্যাপী যে কর্মসূচি বা প্রশিক্ষণ শিবির হয়েছে, বিভিন্ন বিষয় ছিল আলোচনার মধ্যে, প্রশিক্ষণ শিবির আলোচিত হয়েছে। তো সেই থেকে নিজেকে তৈরি করার জন্য, অন্যের জন্য কাজ করার জন্য, সমাজের জন্য, রাষ্ট্রের জন্য, রাষ্ট্রীয় চিন্তা ভাবনায় নিজেকে তৈরি করা, নিজেকে উদ্বুদ্ধ করা, মানুষের কাছে, মানুষের পাশে থাকা, সেগুলি এনএসএস এর মেন দিশা বা আমি বলবো যে আদর্শ। সেভাবে আজকে এই 7 দিনব্যাপী কর্মসূচি যারা এনএসএস এর ভলান্টিয়ার অংশগ্রহণ করেছে, আমার বিশ্বাস এবং আশা, তারা নিজেদেরকে সমৃদ্ধ করার জন্য যে যে কর্মসূচি যারা যারা বক্তব্য রেখেছেন কিছু বিষয়ের উপরে, এবং তাদের মানসিকভাবে তারা তৈরি হয়ে গেছেন যে আমি আমার পরিবার, আমার পরিবার বাইরে গিয়ে আমার সমাজের জন্য, আমার রাষ্ট্রের জন্য আমার কাজ করতে হবে। এবং সেই মানসিকতা নিয়ে তারা কাজ করে বিশ্বাস, এই জন্যই আজকে রক্তদান শিবিরে তারা উপস্থিত হয়েছে। যারা রক্তদান উৎসবে বা শিবিরে উপস্থিত হয়েছেন, তাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। পাশাপাশি যারা রক্তদান এই অনুষ্ঠান সফল করার জন্য আমাদের রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য বিভাগের ডক্টর এবং যারা প্যারামেডিক্যাল স্টাফ এসছেন সঙ্গে, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। আমার আশা থাকবে এই 7 দিনব্যাপী কর্মসূচি বা প্রশিক্ষণ শিবিরে যেসব আলোচনা হয়েছে, সে থেকে ছাত্র যারা ভলেন্টিয়াররা তারা অংশগ্রহণ করেছে বা শুনেছেন বা এই শিবিরে উপস্থিত ছিলেন, তারা নিজেরা নিজেদের সমৃদ্ধ করবে এবং অন্যের জন্য মানসিকভাবে তৈরি হবে, যেটা এনএসএস এর মেইন আদর্শ বা চিন্তা বা ভাবনা বা দৃষ্টিভঙ্গি। তো আমি আলোচনা এবং তিনি ইচ্ছাশরীর। Pandani paithago blood donation camp berai naikha pandao manjaknai narwairok. Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। দিদি লাখপতি ত্রিপুরার অগ্রগতি। ত্রিপুরা গ্রামীণ জীবিকা মিশন, গ্রাম উন্নয়ন দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক আয়োজিত 18 আঞ্চলিক সরস মেলার শুভ উদ্বোধন 29 ডিসেম্বর 2023, হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে। 12 দিন ব্যাপী আয়োজিত এই মেলায় আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal horo East Agartala thana police ni chaitokmung bai khoroknwi sikokno romkha police. Borni mung Opritom Roy, umor 27, kami Komolpur, tei khoroksani mung Lemphu Debbarma, umor 24, kami Mandai Gurumoni Stadium amchaio. Haino hai siniya nukya khungsa Maruti van malkhung bai thuthai kwlangjagwi thwimrajak khoroksa Tiprasa, mung Sojol Debbarma, umor 34, patimung Bishramganj amchaio. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Tripura Board of Secondary Education Office tang nogo kuthum laikha haste TSF ni adongrok. Manjakha TSF ni kwcham GS John Debbarma. Srangsalo o hayungno yakarwi thangkha Rajakhor Aulini Madhuban Rani Khamar Sri Sri Ramkrishna Vivekananda Ashram ni Maharaj Srimad Swami Mrityunjayananda. Thwimani jorao bini umor wngkha 90. Phainai 26 January Republic Day salno kitingwi srangsalo Rajakhor Aulini Assam Rifle thwng nokhlao khlaijakha parade. Manjakha haste police bahini tei TSR bahini ni ojamarok. Rajakhor Aulini Arundhati Nagar Higher Secondary rwngnokni saktharmung bai songchajakha salsini romwi blood donation camp panda. Srangsalo pandao manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Tabuk koktwma sukrubwi. Haste Haste Bharatiya Yuba Morchani saktharmung bai sangrong salo hasteni joto constituency o khlaijaknani thangwi tongo kwtal voters rokno tei kaisa conference meeting. Swrang salo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha MLA Sushanto Deb. Bisi brumno 25th January salo palaijago National Voters Day. Sangrong salo National Voters Day salno kitingwi hasteni Bharatiya Yuba Morchani saktharmung bai hasteni joto constituency o khlaijaknani thangwi tongo kwtal voters rokno twi kaisa conference meeting. Swrang salo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha MLA Sushanto Deb. MLA Sushanto Deb teibo sakha, sangrong salni o conference meeting pandao haktoni montri bokhorok Narendra Modi bo video conference ni bisingtwi manjak phainai hinwi. আমাদের কাছ থেকে বার্তা পেয়ে যে সমস্ত সাংবাদিক ভাই বন্ধুরা বিভিন্ন ইলেকট্রনিক এবং প্রেস মিডিয়া থেকে এসেছেন, প্রত্যেককে আবারও আমার অন্তঃস্থল থেকে আন্তরিক ধন্যবাদ ও কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি। আমি গত মাসের 30 তারিখে যুব মোর্চার ত্রিপুরা প্রদেশ কমিটির সভাপতি হিসেবে নিযুক্তি পেয়েছি। নিযুক্তি পাওয়ার পরেই প্রথম আমার প্রেস কনফারেন্স এবং আমরা সবাই জানি আগামীকাল 25 তারিখ national voters day. এই দিনে ভারতীয় জনতা যুব মোর্চার উদ্যোগে সারা দেশব্যাপী একটা বিশাল কার্যক্রমের আয়োজন করা হয়েছে। কার্যক্রমের নাম দেওয়া হয়েছে নব মতদাতা সম্মেলন, মানে যারা নতুন ভোটার আছে, নতুন ভোটারদেরকে নিয়ে সম্মেলন। সেই সম্মেলনকে সম্বোধন করবেন আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি। উনি বিভিন্ন এলাকাতে আমাদের ভিডিও কনফারেন্সিংয়ের মাধ্যমে আমরা এই রাজ্যেও 60খানা জায়গাতে, 60খানা মণ্ডল আছে, 60খানা বিধানসভা এলাকা আছে, প্রত্যেকটা জায়গায় আমরা এই নবমতদাতা সম্মেলনের আয়োজন করেছি। সকাল 10টা থেকে প্রত্যেকটা বিধানসভা এলাকার বিভিন্ন প্রেক্ষাগৃহে এই অনুষ্ঠান শুরু হবে। আমরা বিভিন্ন কালচারাল অনুষ্ঠান রেখেছি, তারপর যারা লোকাল লিডার্সরা আছেন ওনারা সম্বোধন করবেন এবং ঠিক 11টা 5-এ দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই অনুষ্ঠানকে সম্বোধন করবেন। বিভিন্ন এলাকায় এলইডি স্ক্রিনের মাধ্যমে, প্রজেক্টরের মাধ্যমে এই অনুষ্ঠানের আয়োজন আমরা করেছি। আমি আপনাদের কাছ থেকে পূর্ণ সহযোগিতা আশা করব এবং এই অনুষ্ঠানকে সামনে রেখে গত 13 তারিখে আমাদের যিনি কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব, আমাদের ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট জগৎ প্রকাশ নাড্ডাজির উপস্থিতিতে এবং আমাদের যুব মোর্চার ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট তেজস্বী সূর্যাজির উপস্থিতিতে আমরা একটা ওয়েব পোর্টাল খুলেছি। সেখানে আমরা নতুন ভোটারদেরকে রেজিস্ট্রেশন করাচ্ছি। আমাদের রাজ্যেও সেই রেজিস্ট্রেশন প্রক্রিয়া চলছে। মানে খুব সুন্দরভাবে আমাদের যারা নতুন ভোটাররা আছেন, মানে এই রেজিস্ট্রেশন প্রক্রিয়ায় সামিল হয়েছে। উৎসবের মেজাজে প্রত্যেকটা বিধানসভা এলাকায় কাজ হচ্ছে এবং আগামীকালকের যেই অনুষ্ঠান নতুন ভোটার সম্মেলন, আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত নতুন ভোটারদেরকে আমি আহ্বান করব, আপনারা নিজ নিজ বিধানসভা এলাকায় যুব মোর্চার উদ্যোগে যে প্রোগ্রাম হাতে নেওয়া হয়েছে, আপনারা সকলে সামিল হবেন এবং যুব মোর্চার আমাদের বুথ সভাপতি থেকে শুরু করে প্রদেশ যুব মোর্চার সভাপতি পর্যন্ত প্রত্যেকটা কার্যকর্তা কঠোর পরিশ্রম করে এই অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য প্রয়াস করছে। এবং আরেকটা যে বিষয়, কালকের অনুষ্ঠানে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে রাজ্য সভাপতি থেকে শুরু করে আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন পদাধিকারীরা, এমপি, মিনিস্টার, এমএলএরা প্রত্যেকে নিজ নিজ এলাকায় এই অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করবেন। এটাও আমাদের শিডিউল রেডি হয়ে গেছে, কে কোনখানে যাবেন। তো সর্বোপরি এই অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য আপনাদের সকলের কাছ থেকে আমি সহযোগিতা আহ্বান করছি। আপনাদেরকে ধন্যবাদ। নমস্কার। মুখ্যমন্ত্রী এবং রাজ্য সভাপতি কোথায় যাচ্ছে? আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বরদলি যে অনুষ্ঠানটা হবে, বরদলি বিধানসভা এলাকায়, সেই অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকবেন এবং রাজ্য সভাপতি আমাদের বনমালীপুরে যেটা হচ্ছে, সেখানে উনি উপস্থিত থাকবেন। আপনি কোথায় থাকবেন? আমি বিশালগড়ে থাকবো। Paithago hasteni joto kwtal voters rokno conference meeting o phai manjak phainani bagwi kobokha MLA Sushanto Deb. Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Swrangsalo Rajakhor Aulini Melar Math Banugo Smriti Bhabono khwlaijakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Somiti ni adongjwk Hemanga Prabha Dotto no muitu khwlaimani kaisa panda. Manjakha hasteni kwcham montri okra Doctor Manik Saha. Pandao hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar no karwibo manjakha Haste All India Democratic Women's Association ni adongjwksong. Aboni yagulo Hemanga Prabha Dotto ni mangpili o khumbogwi khulumlaikha pandao manjaknai naruwairok. পুলিশকে ফাঁকি দিয়ে নিজেকে আলাদা করে বেঁধে ফেলেছে। এখন ব্লকে যেদিন এই অভিযান, অভিযানের প্রথম থেকে আমি আমার নিজের অভিজ্ঞতার কথা বলছি, আমি ছিলাম না। সম্ভবত সেদিন মোহনপুর ব্লকেও আমাদের অভিযান ছিল, সেখানে আমরা অংশগ্রহণ করতে গিয়েছিলাম। ফিরে এসে আমরা শুনলাম বিশালগড়ে প্রচন্ড রকম আক্রমণ সংঘটিত করেছে পুলিশের, মানে, ছত্রছায়ায় কংগ্রেস দলের দুর্বৃত্ত বাহিনী। এবং সেই আক্রমণে নগেন দেবের মাথা ফেটে গেছে এবং অনেকেরই ধারণা হয়েছিল তাকে হয়তো বাঁচানো যাবে না। এত মারাত্মকভাবে তাকে আঘাত করেছে, রক্ত বেরোবার পরে তারপরে মানে ভেতর থেকে সাদা সাদা ইয়ের মতো বেরোচ্ছিল, যেগুলো সাধারণত বেরোতে থাকলে পরে একটা মানুষকে বাঁচানো খুব কঠিন। এবং এই আক্রমণের মুখে এই অভিযানের একটা বড় অংশ ছিলেন পুরুলিয়া জংশন মায়েরা বোনেরা। রাস্তাঘাট খুব ছিল না। এখন গ্রাম থেকে যারা এসছেন, ধান জমি, তাতে যে আপনার সীমানা নির্ধারণ করার জন্য যে আয়, তার উপর হেঁটেই তাদের আসতে হয়েছে। একটা অংশ এই আন্দোলনে অংশগ্রহণ করতে এসে সরাসরি আক্রান্ত হয়েছে, আর যারা আস্তে আস্তে আসছিলেন তারাও রাস্তায় আক্রান্ত হয়েছে। এবং এদের আক্রমণটা শেষ পর্যন্ত গিয়ে দেখা গেল উপজাতি অংশের নারী পুরুষ নির্বিশেষে তাদের বিরুদ্ধে সবচেয়ে বেশি। আমরা খবর পেয়ে তখন গেলাম দুপুরের পর, এবং সেখানে ব্লক ঘেরাও এই ধরনের কর্মসূচি ছিল না, ব্লকে অভিযান, কিন্তু এই আক্রমণের পর এটা অনেকটা ঘেরাও চেহারা নিয়ে নিয়েছে। প্রচন্ড রকম চাপ সৃষ্টি হয়। তাতে আমি যেটা লক্ষ্য করেছি সেই সময়, গৌতম তো ছিলই, হেমাঙ্গ প্রভা দত্ত, গৌতমের মা, মহিলা, এবং অনুপজাতি অংশের মহিলাদের সংখ্যা এই আন্দোলনে এটা বিরাট ছিল মনে করার কোনো কারণ নেই। শেষ অবধি তিনি ছিলেন। আমার মনে আছে, শেষ পর্যন্ত সরকার চাপের মুখে আমাদের দাবি ছিল লঙ্গরখানা তুলতে হবে। Rajakhor ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। संकल्प ही साहस, संकल्प ही सेना, संकल्प ही ज्योति, संकल्प सवेरा। প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর দূরদর্শী নেতৃত্বে গত এক দশকে ত্রিপুরা অনেক কিছু অর্জন করেছে এবং নতুন সংকল্পের সমৃদ্ধির দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। अब त्रिपुरा में विकास का डबल इंजन परिणाम दे रहा है। मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। विकास की गति को हम और तेज करेंगे। এমনকি স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ কৃষক মহাজনদের কাছ থেকে ব্যয়বহুল সুদের হারে ভুগছিল। সংকল্প ছিল কৃষকদের অর্থনৈতিক মুক্তি। আজ কিষাণ সম্মান নিধি দ্বারা ত্রিপুরার 2 লক্ষেরও বেশি কৃষক। আর কিষাণ ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে 1.5 লাখ কৃষক ঋণের দুশ্চিন্তা থেকে মুক্তি পাচ্ছে। এক দশক আগে পর্যন্ত ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ দরিদ্র মানুষের নিজস্ব ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বা বীমা ছিল না। সংকল্প ছিল আর্থিক অন্তর্ভুক্তি বাড়ানো। আজ ত্রিপুরায় প্রধানমন্ত্রী জনধন যোজনা 10 লক্ষেরও বেশি জনধন অ্যাকাউন্টধারীকে ব্যাংকিংয়ের সাথে সংযুক্ত করছে। আজ 3 লক্ষ 80 হাজারেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী জীবন জ্যোতি বীমা যোজনা থেকে, 10 লক্ষেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী সুরক্ষা বীমা যোজনা থেকে এবং 1 লক্ষ 90 হাজারেরও বেশি সুবিধাভোগী অটল পেনশন যোজনার মাধ্যমে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলছে। একটা সময় ছিল যখন ত্রিপুরার লক্ষাধিক দরিদ্র মানুষ তাদের ঘরের জন্য আকুল ছিল, সংকল্প ছিল তাদের জন্য একটি বাড়ি নির্মাণের। আজ ত্রিপুরায় আবাসন যোজনার মাধ্যমে 3 লক্ষেরও বেশি পরিবার তাদের নতুন বাড়িতে গর্বিতভাবে বসবাস করছে। একটা সময় ছিল যখন রাজ্যের মহিলারা উনুনের ধোঁয়ায় জীবন উৎসর্গ করতেন, সংকল্প ছিল তাদের জীবন ধোঁয়া থেকে বাঁচানো। আজ উজ্জ্বলা যোজনা ত্রিপুরার 2.5 লক্ষেরও বেশি বাড়িকে উজ্জ্বল থেকে উজ্জ্বলতর করে তুলছে। ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি মা বোন, যারা প্রতিটি আর্থিক প্রয়োজনে অন্যের উপর নির্ভরশীল ছিল, আজ সংগঠনের মাধ্যমে সমৃদ্ধির পথ প্রশস্ত করছে। এক দশক আগে ত্রিপুরার দরিদ্ররা অপুষ্টি ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। 12ই জানুয়ারি, শুক্রবার, ত্রিপুরা সরকারের তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর আগরতলা রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে একটি সান্ধ্যকালীন শাস্ত্রীয় সঙ্গীতানুষ্ঠানের আয়োজন করেছেন। এই অনুষ্ঠানে সঙ্গীত পরিবেশন করবার আমন্ত্রণ পেয়ে আমার খুবই ভালো লাগছে। আমার গান ছাড়াও আরও অন্যান্য অনেক গুণী শিল্পীরা সেদিন অংশগ্রহণ করবেন। আপনাদের সকলের কাছে অনুরোধ, আপনারা সকলে আসুন, অনুষ্ঠানটিকে সাফল্যমণ্ডিত করে তুলুন। আমার বিশ্বাস, আপনাদের উপস্থিতি অনুষ্ঠানটিকে অন্য মাত্রা দেবে। নতুন বছরের অনেক শুভেচ্ছা ও নমস্কার জানাই আপনাদের সকলকে। দেখা হবে শুক্রবার, 12ই জানুয়ারি, আগরতলার রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে। নমস্কার। Tribal Research and Cultural Institute bai Kokborok Department ni bisingtwi songchajagwi tongo Philbrwi Chidok Kokborok Sal. Bisi brum brumni hai taklaibo Agartala city o rally khlaijaknai. Sarikni dambrwini simi borom tei sokat yapharmung panda khaijaknai. Abo bai baksa baksa rwchapmung mwsamungni hukumu pandabo tongphinai. Rwchapmungni narwai motom song wngnai Tipra Idol.